Angels cry, "Holy." All creation cry, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, "Holy." All creation cry, "Holy." You are lifted high, holy, oh, forever, yes. And the angels cry, "Holy." All creation cry, "Holy," to the King of Kings. Holy, yes, holy forever. Yes, and the angels cry, "Holy." All creation cry, "Holy," to the King of Kings. Holy, holy forever. And the angels cry, "Holy." All creation cry, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. And the angel cry, "Holy." All creations cry, "Holy." You are lifted high, holy, holy forever. And the angels cry, "Holy," to the King of Kings. Holy, you are lifted high. Holy, holy forever. And the angels cry, "Holy." All creations cry, "Holy." You are lifted high, holy, forever, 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 forever. You are holy. Elebokosaya. Your name. Yes, your name. Your name. Your name. Ikasaila bakata. Ikapalesebekopelia bakata. Your name. Your name. Your name. Your name is the greatest. Your name stands above them all. Your name stands above them all. Helaba Santa Kasuka Brando. Hikampaela stele breka sundre besata. Rika Santo Loboko Sungaela basata yala baba basa. Ikamanto lo broka sata yala baba basa. Hela bashantelele boko sukataya la baba basa. Your name, your name. Hela basando roboko suka baila atele mekesu. Hi imai kunai asumpa paketuya bakata. Ei kunumbra ashteke pekoila ataya. Seketelibra aitika baila. Selelele boko shaka bakata. Ikapatoila astei kabaya. Rumba kasule ketaila. Uyela basata. Yeke sukataila. Ruka stelelelebebebe sikataya. Roka pasuka telelelebebebe saya. Uyela basata. Uyela baba basaya. Uyeka suka. Rika pata. Kaikopo. Yeteke. Rikosa. Haikutunga. Ela basataya la baba baba baba. Yela boko sataya la baba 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 baba. Uyela boko sataya la baba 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 sa. Uyela baka sataya la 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 baba baba sa. Yeke sundre be sataya la baka. Stands above them all. Yela boko suka yela basataya no. Ila basatelelele boko suka yela bayande. Korabo sataya la baha. Roko sate ela boko sataya la baba baba baha. Ruka saile estendre besato. Kuyela boko sataya la baba baha. Kuyantele boko sukataya la baba basa. Brethren, may I please ask you humbly? May I ask you humbly, Angicele ngokuthobeka okukhulu just for the next 3 to 5 minutes? Kule mizuzu nje emithathu kuya kulesihlanu. You see, Ngiyabona in your life, empilweni yakho sometimes there are things that may not know where you stand. Kungaba nezinto ezingazi ukuthi umephi. Or sometimes Okwesinye isikhathi you may have not told God kungenteka wakamtsheli uNkulunkulu the value that He has in your life, le value lanayo empilweni yakho, the position that He takes in your life. Nale position la ithatha empilweni yakho. As we are saying, your name stands above them all. It's something that we take a decision to portray. Ngulento lesi bese sinesithatha lesinqumo sekuthi bese siyayiveta. Let me make an example. Ake ngente nje sibonelo. If I decide that I, as Ncediso Nkambule, Uma nje nginquma mina njengaNcediso Nkambule, I am a child of God ngingumntwana kwaNkulunkulu and I am not going to do what other people do, kodwa angeke ngikwente lokhu and lokwentiwa I ngabanye abantu. believe in what my God can do for me, Ngiyamkholwa uNkulunkulu kulokhu langangentela. Whether I have a feeling in my heart or I have something, or whether I don't feel anything Ngoba ngabe kude nje that lengikuvako ngekhathi kwami, convinces me lokungangiconvinsa that yes, God is on my side. ukuthi hayi uNkulunkulu vele But when I use the knowledge that I know that God is with me, kodwa nangisebenzisa lo and lwati I lokuthi make ngiyazi a ukuthi uNkulunkulu decision unami, that I will walk with Him, sengithatha lesinqumo sekuthi ngidawuhamba naye, when people start to see bantfu nasebacela babona that which God is doing, lokhu uNkulunkulu lakwentayo, even if I do not see it, ngoba ngabe mina ngikubona, they can now say, sebangathi "That is the glory of the Lord." sekulenkazimulo Kwenta yaNkulunkulu. kwayo It is ikhosi. the glory of the doing of the Because Lord. what they are seeing, Ngoba lokhu labakubonayo, it is the doing of the babona Lord lokwenta kwakhe uNkulunkulu through my life. empilweni yami. Not that I am saying, Hayi lokuthi mina ngithi "I'm healing the sick." ngiphilisa Then labagulayo. that is the glory of the Bese Lord. ngithi lokho But the kulenkazimulo beginning yaNkulunkulu. of the glory of the Lord, when it shines and radiant through you, Ngule la iqala ingena it is kuwe. through the way you live before God. Kuba ngule ndlela lophila ngayo phambi Then kwakhe when uNkulunkulu. God starts doing, Bese nakaqala uNkulunkulu enda, then people say, bese abantu bathi, "Surely ngempela his God is alive. uNkulunkulu uyaphila. Surely Ngempela we can see the glory of the Lord through siyayibona his life." lenkhatimulo yaNkulunkulu. Don't you want something like that to be Ngaba said? nikufuni yini lokunjalo? That is why I am so joyful Kungakho nje ngijabulile kakhulu when I see people doing the things of God. uma ngibona abantu nje benta When I umsebenzi see young waNkulunkulu. people loving God, Ngangibona abantu abasha I bathanda am uNkulunkulu. happy because Ngibe sengiyajabula ngoba I know that there is now a window sengiyati ukuthi manje leli fasitelo for the seyikhona glory of the Lord to be seen. lenkazimulo yaNkulunkulu ukuthi ibonakaliswe. You see, brethren, Niyabona bazalwane, I recall of a church. I remember a church. Ngikhumbula lokuthide. A church. Ngikhumbula lisontfo. This church, when they talk about their story, Kuleli sontfo labakhuluma nje ngendzaba yabo letsite, they say bathi God took them to a certain place. Bathi uNkulunkulu bathethe wababeka endzaweni letsite. And they were amazed why God would lead them to that place. Babe sebayamangala kakhulu ukuthi kungani uNkulunkulu abalidela kuleyo ndzawo. Because in that place there was a well-known famous preacher Ngoba kuleyo ndzawo kwakukhona umshumayeli obekatiwa who kakhulu was on fire during those times. bekakadze asemlilweni ngaleto tikhathi. So now they have come Kodwa sebafikile ke manje, in this place. bafike kuleyo They ndzawo, believe in their God. bakholelwa kulowo They Nkulunkulu wabo. believe in the signs and wonders that God has promised. Bakholelwa kuleti mangaliso uNkulunkulu lakadenda. And then they start praying. Babe sebayaqala bakhuleka. They start praying. Baqala ke bakhuleka. One year passes by. Wadlula umnyaka. And they are still saying, "Oh God, Bathi, oh Nkosi, where are these signs and wonders? tiphi leti mangaliso? Where are these miracles?" Aphi lama miracle? Another year passed by Wadlula lomunye umnyaka. Until it was 10 years. Kwabese kuba iminyaka The man of God, when he shares the story, le ndoda yaNkulunkulu he says during the 10 years, or when he was close to the 10 years, uthi kule mizuzu he would now receive invitations. So uqala manje From uthola overseas. Timemetelo tangaphandle. But at that time, God had not allowed him to take those. Kepha uNkulunkulu bekangakafuni ukuthi aye ngaphesheya. And then he says, he asked God, Wabese uyambuta "Should I uNkulunkulu, go?" ngingaya yini Nkosi? God said, "No, don't go." Wathi uNkulunkulu, hayi cha, ungayi. God said, "Continue staying Wathi here." uNkulunkulu, qhubeka nje And uhlale. he said, "God, but why? Because I still don't see the signs here." Wathi kodwa Nkosi, kungani? Ngoba lana angiboni And then lama God signs and said, miracles. "Continue praying." Wathi uNkulunkulu, qhubeka He uthandaze. says they prayed. Bakhuleka. It was only when they had prayed for 12 years. Kulapho ke sebathandaze khona iminyaka lengu-12. If you follow the manner and the methods they were using to pray, Nawulandzela letindlela naletinsita labebetenta kuze bathandaze, you'd agree with me utabese uyavumelana nami that we have not prayed the way they were praying. kutsi asikafiki ekuthandazeni njengoba bebathandaza. Because every month Ngoba ngayo yonke inyanga they will have a 12 hours prayer. bebakadze baba nema-awa langu-12 ekuthi bathandaze. 12 hours prayer. 12 hours Straight. yokukhuleka. 12 hours. Bashaye nje lo 12 wema-awa bakhuleka ngqo. God had instructed them to do so. Unkulunkulu bekakadzeke nje abatshele ukuthi bente kanjani. But also they had taken the understanding Kodwa babe sebathatha-ke manje of what lokuqonda. God can do when a man prays. Babe sebaqonza lokuthi yini uNkulunkulu langayenta uma umuntu athandaza. And when they had taken that, Uma sebakuthathile lokho, they continued. Babe sebayaqhubeka. Hallelujah. Haleluya. You see, brethren, Bazalwane, I normally see some of us, ngiye ngibone labanye bethu we come to church siye side enkonzweni. after a few months. Emva kwetinyanga We letiside have been expecting a miracle from God. besikade sibheke We imimangaliso have yethu been kuNkulunkulu. waiting for something that we are asking God to do. Lebesicelile kuNkulunkulu. But we fail even before 10 years passes by. Hayi kodwa bese siyahluleka iminyaka lemashumi ingakadluli. In the walk with God, Ekuhambeni naNkulunkulu. what God wants you to know Lokhu uNkulunkulu afuna ukwati is ukuqondisisa that He is God, ukuthi yena unguNkulunkulu. that He is a King. Uyinkosi. How many of you here? Bangakhi laba benu lana? How many of you here Bangakhi benu phakathi kwenu will be heartbroken labatawuphuka tinhliziyo tabo? if they went to the president of their place Uma nje bayile kulo mengameli and they wendzawo yabo, asked for something bacela lokutsite kuye. and he did not do it at that time, Wangabenteli ngaleso sikhathi. but essentially plans to do it at some point? Wabese unquma nje lokuthi utakwenta ngesikhathi esithile. At the time when they receive the words, Nasebathola lamagama, while they are waiting for this answer, basamele lemphendvulo. how many of you would be heartbroken in that period? Bangakhi benu labangaphuka tinhliziyo kuleso sikhashana leso? A few of you. Labancane benu. You know why? Niyati kuthini? You have taken enough time Nithethe isikhathi lesithile to understand nakuqondzisisa the kahle position of a president. Lesimo samengameli. And you can allow him to do things as he wants. Seningamvumela nje ukuthi angene But noma when it yini. comes to your God, Kodwa who is supposed to be higher than that level, lokufanele abe ngetulu you want to kulaleyo treat level. him like a man, you can toss him around. So ufuna nje Yet he ukumthinta is a njengendoda God. longayisa lena le kepha yena mkhulu. What am I saying, brethren? Ngitsini bazalwane? I'm saying there is great things that are coming. Ngithi kunetintfo letinkulu There are letitako. wonderful things that are already on the way. Tintfo letinhle kakhulu letisendleleni. When we speak, we say we already can feel the raindrops Nasikhuluma sithi lamathonsi sesiyawela because we can already see God touching hearts. ngoba sesibonile We uNkulunkulu can athinta already inhliziyo. hear God quickening hearts. Siva uNkulunkulu Making- athintisa inhliziyo. The right environment for what He's about to do. Enta lendzawo lekahle ukuthi akhone And kwenta when lokho these lafuna kwenta. things are happening, Nasetenteka we letinto then get to understand sesingabe that sesiyaqonda surely our God Sithi uNkulunkulu is wethu about to do that which is great loko than lokukhulu what we have seen. kunalokhu lesikubonile. Hallelujah. Hallelujah. May we wave our hands in the Ake presence of the siphakamise Lord. intandla tethu phambi kwayo inkosi. May we wave our hands in the presence of the Lord. Asiphakamise intandla tethu phambi kwayo inkosi. Brethren, Bazalwane, in the heart of God enhlitiyweni yakhe uNkulunkulu concerning you, ngawe nje it is that He wants you to radiate His glory. ufuna wena ukuthi uvetele ngazimulo yakhe. You see, the word Niyalibona leli gama lithi uveze, to radiate. it makes it seem as if Liye libonakale or ngathi when you say it in our vernacular language, nawulisho nje ngaleli lwimi lwethu lwabomake it lelisincelile. basically says, this thing is here, you must now show it because lithi uveze kusho ukuthi khona la ivaleke khona noma ivinjwe khona. Le nto kahle kahle kusho ukuthi seyikhona nje seyilana wena lokumele ukwente ukuthi uyivete ngoba ngabe nje ivayeleke somewhere thite endzaweni lethite. Khona la ungishiye khona. But when you actually look at the word in English, radiate, Kodwa nawubuka leli gama ngesilungu lelithi radiate, it basically say receive lithi nje mukela and shine it back. bese wena uyakuveta ngale nkazimulo yakho. It says receive the glory Mukela ke le and shine nkazimulo it back. bese le nkazimulo uyayiveta ke. Hallelujah. Hallelujah. You see, if you understand that, Uma nje ukuconza lokho then your work is very simple. lo msebenzi wakho ke semncane Because kakhulu. you then ask yourself, Bese uyatibuta what have I received of the Lord? yini le ngiyemukele What Nkosini? can I receive of the Lord? Yini le ngingayemukele So Nkosini? that I may radiate His glory. Kuze ngivetele nkazimulo yakhe. Hallelujah. Hallelujah. What have I received of the Lord? Yini le ngiyemukele That I Nkosini? may radiate it. Kuze ngiyivete ibonakale. Many of us Labaningi bethu have received from God. bamukelile When we Nkosi. receive from God, we Nasebamukele Nkosi, keep it. We bayakugcina. hide it. The Bayakufihla. people never experience the abasakunambitha. goodness of the Lord. Lobuhle baNkulunkulu. Yet your God is good. Kanti uNkulunkulu wakho muhle kakhulu. Your God is wonderful. Hayi, muhle kakhulu, He uyamangalisa. is great. Emkhulu, There is uyasabela. none that compares to him. There is none that compares to him. Akukho lokungalinganiswa naye. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. The Philistines once tried. Amafilisti ake athi kuzama nje. They tried something. Bazama lokuthide. In their plan, Ehlelweni lwabo they had concluded bebakade sebaqedile vele bancumile that the only reason they are finding it hard to conquer Israel, lokuthi lokwenta kube lukhuni ukuthi Israyeli bamnqobe or bamehlule it is because of the Ark of the Covenant. kwakungenxa yale mphongolo wesivumelwano. The Ark of the Covenant Lo mphongolo wesivumelwano was essentially a representation of the presence of God for the children of Israel. Lo mphongolo wesivumelwano kaNkulunkulu bewukade umelele lobukhona baNkulunkulu. For as long as they had the Ark of the Covenant, Uma nje banawo lo mphongolo wesivumelwano, the presence of God was with them. Lobukhona baNkulunkulu babuvela kunabo buhamba Any nabo. battle that they would fight, they would win because God was on their side. Yonke impi lebebabhekana nayo bebavele banqobe ngoba uNkulunkulu The bekade Philistines asethathiwa. understood that Emafilisti akucondza and they lokho. made a decision Babesebenza sinqumo that they will now take the Ark of the Covenant bathi batawuthatha ke lo mphongolo so wesivumelwano that they can be able to fight and win. kuze bakhone kulwa bese bayanqoba. Luckily, Eyi, nhlanhla leyo, by the grace of God. Ngemusa wayo inkosi. Because how God does things, Ngoba uNkulunkulu tintfo ngendlela atenta He ngayo. doesn't do them the way we understand them. Akatenti ngale ndlela thina siconza ngayo. When He looked at the time, Uma abheka isikhathi, He said, "No, it is good that they take the ark." uthi hayi, kukahle ukuthi bangawuthatha lo And mphongolo. when they had taken the ark, Uma sebawuthethe lo they mphongolo, make a big mistake. benta liphutha lelikhulu. They put it in front of Dagon. Hayi, bawubeka ke phambi kwesithixo sabo lesinguDagon. Hallelujah. Oh, hallelujah. How many of you have gods here that we can put our God in front of? Bangakhi bethu phakathi kwethu labana bonkulunkulu nababo nje labangase bangabeka uNkulunkulu phambi bonkulunkulu abo phambi kaNkulunkulu? If you are not shy with your God and is not my God, Uma nje ungenamahloni ngaNkulunkulu wakho, put him wena uNkulunkulu forward. wakho, awukubeke nje phambi kwakhe, then we can put my God before him. Sesingambeka uNkulunkulu phambi kwakhe. When they had done so, Uma sebakwendile lokho, the Bible quotes and says, liBhayibheli ke lisicaphunela lithi, they went to sleep and the next morning they woke up lithi ke liBhayibheli bahamba bayolala, ngesuku lelilandzelako bavuka, and they found Dagona fallen down. Bathola Dagona wile abheke phansi. Maybe let me explain who Dagona is. Ake ngikuchazele ukuthi Dagona ungubani kahle. Dagona was a god for the Philistine. Dagona kwakusithixo nje senkulunkulwana lebebakade basibona. They took Dagona as their god. Bebathatha nje lesithixo sabo kungathi nguNkulunkulu. In their minds and their hearts, Tingqondweni tabo they were nasenhliziyweni saying, tabo, bebathi, "We have conquered the God of Israel. Bathi simnqobile Now lo he Nkulunkulu is going wa-Israyeli. to submit to our Hayi, God." manje sotawuthobeka kulo Nkulunkulu wethu. That's not the God that we serve. Akusuye ke lo Nkulunkulu The Bible esimkhonzayo. says when they woke up, Lithi ke liBhayibheli they found that babavuka the neck has been broken after falling down. Bathola intsamo yaDagona wabo incamukile, I'm iphukile. sure maybe they tried to figure out what they will do. Babeseke bayacabanga ukuthi yini lesingayenda. And then they actually put him back and they made him to stand. Hayi, bazama ke kumvusa bammise kahle phindze bammise. The next day they went to sleep. Elisukwini lelilandzelako bahamba They woke bayolala. Bavuka futhi. They found that he had fallen and now the arms and the legs were broken. Bathola ukuthi uwile uphukile imilende yakhe nemikhono yakhe. Why am I telling you this? Kungani nginitshela lokho? It is because I believe Kungoba ngiyakholwa that a man is looking for a God. ukuthi umuntu ufuna Or uNkulunkulu. a man is not necessarily. Some men do not know they are looking for God. Ah, ah, labanye abantu abathi lokuthi kahle kahle They bayamfuna. actually have a void Banesikhala that they lesithile have within themselves. labanaso And phakathi kwabo. they are searching for something Kukhona into that is labayifuna going to produce answers. letawuveta In their timphendvulo. search for this thing that will give them Kuloku answers, labakufunako kuloku they lokubaphendula encounter promises bese bathwala that are not coming from God. Lokungaveli And they kuNkulunkulu believe in their heart bese bayakholwa because enhliziyweni of the length of the journey ngenxa that the yebudze God I was kneeling down kutsi to Let me take this quick solution. Ake ngithathe nayi Brethren, let me tell you, Ake ngikutshele that is not how your God works. Akusiyo le ndlela uNkulunkulu asebenza God ngayo. works in the process of time. uNkulunkulu usebenza ngesikhathi sakhe. And you may not know what God has done to you Angeke wathi ukuthi uNkulunkulu kahle kahle until He wenzani kuwe. decides to show it up. Kodwa kutawuvela masinyane. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. The God that you serve Lo nkulunkulu lomkhonda is bigger than any other. mkhulu kunako konke There is lokho. a wise man I was listening to. Kunendvosa lebeyihlakaniphile bengiyilalela. He sings and he says, Uyahlabela ke uthi he sings the song that we normally sing. Uhlabela le ngoma lesivamise kuyihlabela We nayo. say, there is no other God besides you, no one compares to you. Lethi akukho lomunye uNkulunkulu lofana nawe nalongalinganiswa nawe. But when he speaks of it, when he sings it, Uma ahlabela ngaye or akhuluma ngaye he says, there is no God besides you. Uthi akekho lomunye uNkulunkulu ngaphandle He kwakho. says, for a God to be called a God, Uthi kuze uNkulunkulu abitwe ngosuka uNkulunkulu there are things that makes any entity a God. Kunetintfo letenta uNkulunkulu abe nguNkulunkulu. And that which makes our God God Lokhu lokwenta uNkulunkulu wethu abe nguNkulunkulu cannot be found in any other. Angeke kutholakale kulenye indzawo. So when you sit down Nasewuhleli phasi and you consider sewuyabhekisisa the decision that you have made lesinqumo to losithathile follow the Lord Jesus, ulandzele inkosi you are uJesu considering uyaqondza the fact that you have received the Holy Spirit. lokuthi uNkulunkulu ngcwele You are umemukele considering that sewuyaqondzisisa as you walk on this day, usahamba you're walking with the Trinity of God inside you. Ubuthathu baNkulunkulu You must then make a realization Sekumele manje bese that uyaqonda that which is in me lokhu is lokukimi greater than that which is in the world. Kungetulu kunalokhu lokusevela. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. You need to make that realization Kumele bese uyafika la ukuqondza khona lokho because the God that you serve ngoba lo nkulunkulu lomkhondako ngathi usebenza ngcono ngalesikhathi wena sewumdumisa. It seems like he works very well when you sing Ngathi and worship him. uyajabulela ngalesikhathi umkhonda. It seems like he's so happy when Ngathi you worship him. uyajabulela ngalesikhathi umphakamisa kunalabanye It seems bonkulunkulu. like he is pleased when you praise him Because more than he is other a God. God. Ngoba uNkulunkulu. Hallelujah. I remember I once said, Sengiyakhumbula you see, for me and you, for mina nawe if we want to please ourselves, uma nje sifuna ukuthi jabulisa thina we can get our clothes. Hayi singathola nje impahla tethu yokugqoka. Lesitibekela vele ekhisimusi uyabona. Those which we put it for We Christmas, take those clothes. We take those clothes. Sithatha Sifune lezo mpahla. kudla lesicabanga ukuthi kumnandzi kakhulu. And then we look for such a delicious food Si-enjoye. And then bese Uma siyajabula. ngabe uva kuthi awukeneli la kudleni. When you feel that I am not Uhambe enough, ugijime ufuna indzawo la ungaba ngakudlalisa khona ube nemidlalo. And then you run around and look for the place where they When can play they with you. ask you, what are you doing? Nasebakubuta ukuthi wentani You say, yes, I'm pleasing myself. Uthi hayi ngiyatithokozisa nje You ngiyatijabulisa. can have many things that you decide to please yourself with. Ungaba netintfo letiningi longafisa ukuthi ijabulisa ngayo. But when a God wants to please himself, Kodwa uNkulunkulu makabafuna ukujabulisa he does not do like we do. Akenti ngale ndlela thine bantfu lesenta ngayo. He actually demonstrates his power. Vete avete lamandla akhe. You see, for me and you, Mina nawe this is probably the position we should not take, because when we take the position, we become prideful. Mina nawe akumelanga sisithathe lesigaba lesi ngoba nasisithatha sibese siyakhukhumala. If my way, Uma yami indlela oh, I'm making an example. Ngenta nje sibonelo. If my way to show pleasure of myself or to please myself, Yami nje indlela mangabe ngifuna kuyibonakalisa yokuthi ijabulisa. if my way was to show how many things I have acquired in life Tingakhi tintfo letingitizuzile empilweni with my own ability Ngekwami nje ngelikhono lami and try showcase my cleverness, hayi bese ngibonakalisa nebuhlakanipha kwami that would essentially be pride rising within me. Lokho vele kusho kona ukuthi kuleli gabho liyaqala liyavuka liyakhula Why am I phakathi kwami. saying so? Kungani ngisho kanjalo? Because the word Ngoba lelivi has made a promise livi that when we linesethembiso come to God, nalivela kuNkulunkulu anything Everything that we are able to do, Yonke into the lesikhona kubuya enablement that we have, lokhu only comes from God. Livela kuye uNkulunkulu. So the ability for me to do Likhono is lokwenza not in my strength, akukho but emandleni it ami. Is in Him. Kodwa likuye. But as for God, Kodwa ke ngakufa He uNkulunkulu can stand up uma ngasukuma and try demonstrate His power asukuma azame and try ukuveza amandla. showcase what He can do. Azame When ukubonisa He ukuthi is angendani pleased, when nasekathokozile He feels happy, uma sejabulile that is the way He shows that now I am pleased. Bese athi hayi manje ke It sengijabulile is by demonstrating His power, ngulokuthi by avete la showing mandla. His hand strong. Avete le ngalo yakhe inemandla. Hallelujah. Oh Jesus. Paul says, Uthi umpostoli Paul we have no sufficiency of our own, asinako kwethu lesingatendela kona but our ability is in Christ Jesus. kodwa lukhono lwethu lukuye nguJesu Kristu. You see, brethren, Niyabona bazalwane what I wish can be engraved in your heart lokhu lengifisa ukuthi kungase kungagqisheka lenhlitweni is yakho that you may have an understanding. ukuthi ube nekuconsa lokuthide You may have some wisdom ube nenhlakanipho that you know the God that you have. ukuthi umati lo nkulunkulu lona. Maybe let me speak shortly. Time has gone now. Ake ngikhulume kafishane isikhathi sami naso siyabaleka. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Knowledge. Lwati. Knowledge is the knowing of what something is. Lwati ngulokuba nelwati mbamba lalokuthi lokhu kuyini. When you come to church, Nawute nje enkonzweni you get the privilege uthola lelithuba to hear the word of the Lord. Lekumukela lelivi or lekuva livi laNkulunkulu. Most of the time, or some of the time, Etikhatsini letiningi what you are going to be hearing, lotakuva you'll be hearing the what. Utawuva lokuthi You'll be getting the knowledge of what is it. Utawuthola lolwati lokuthi lokhu kuyini. Some of us, we already know Labanye bethu ke bayati that the Lord our God is kutsi great. uNkulunkulu wethu mkhulu. It is knowledge. Lwati. You can go to anyone who has passed by church. Ungaya kungoba ngangibani You lodlule ask them that question. ubabute loyo mbuto They will answer you. batakuphendula. Yes, we have heard. Sivile. Yes, we know Yebo that siyati God is good and is great. kutsi uNkulunkulu wethu mkhulu muhle But they have not seen him. Kepha abakamboni. Hallelujah. Haleluya. Some of them, even knowing this, Labanye ngoba bakwati lo they continue to live anyhow. Bavele nje They baphile ngoba continue kanjani to live anyway. Baphile nje sinoma They kanjani continue to sin. Baqhubeke bone They continue to commit any kind of sin. Baqhubeke nje bente ngoba ngabe ngiluphi ihlobo Yet lesono. they know Kepha bayati the Lord Jesus Christ died for them inkosi uJesu so that ilaphe. their sins may be washed away. Tono tabo tigeziwe. What is the challenge? Yini ke lensayeya Is that a person has not taken time ukuthi labantu abakathathi to isikhathi build understanding. kutsi babe nelwati lolucondzisisako. Hallelujah. Haleluya. The Bible says Lithi ke livi laNkulunkulu in Proverbs, lapha kutaga the beginning of knowledge lithi lokuqala kwakwati is the fear of the Lord. ngulokusaba uNkulunkulu. How many of us fears the Lord? Bangakhi bethu labayisabako inkosi? Hayi sengibonile bathathu. I have seen it seems like three have raised their hands. Bazalwane ngibabonile. I have seen it Laba seems like labanye three. sebayajoyina nje. Oh, the other May we ones wave now, our they are hands in the joining. Presence of the Lord. Ake siphakamise intandla tethu ebukhoneni bayo inkosi. Hallelujah. Hallelujah. Brethren, Bazalwane, what you need to do in your life lokumele nje ukwente empilweni yakho is to build understanding. kutsi wena wakhe lokuqonza. If I only give you understanding or knowledge Uma nje mina ngikunika kuqonza or lwati lotsite and I take away understanding, bese ngiyakuthatha lokuqonza you have knowledge that cannot give you any value. Unalo lwati lolungeke likhone kukusimamisa lokumisa endzaweni You lekahle. have knowledge that is not actionable Unalo lwati lelingakhoni kwenta tintfo because what I have given you is just knowledge. Ngoba lokhu lengikunike kona nje just lwati. Let me give you an example. Ake ngikwentele nje sibonelo. If you are a child in school Uma nje ungumfana usesikolweni and I say to you, bese ngithi kuwe "Eh, uyathi soyaqedza esikolweni," now you are nearly to complete the school. There is a university somewhere in Dubai, Ye kune university letsite ngale ngaseDubai. And I leave it there. Bese ngiyathula nje khona lapho. And you don't apply any understanding of what I've said to Bese you. Wena ke awendi lutho ngalokhu lengikushilo. What you have at that time Lokhu lonako kuleso sikhathi is knowledge lwati of a good university lwati lwe-university lekahle lephakeme that is somewhere in Dubai. Lesendzaweni letsite nje eDubai phesheya. How does it concern you? Yiloko kukuthinta kanjani? It does not concern you. Akukuthinti nakancane. How many people have received the word of the Lord Bangakhi bantu labalemukele livi layo inkosi and because they don't apply understanding, ngenxa yokuthi-ke aba-apply lokuqonza they still have not changed hayi abakashintshi because the word has not done anything in them? Ngoba leli vi kude lelikwentile etimphilweni tabo. Brethren, Bazalwane, we need to apply understanding. Kumele lolwati nasesilitholile bese siyalishiqilela luyasebenza ngaphakathi kwethu in the knowledge of what we are being fed. Kulo lwati lesiniketwa lona nalesilemukela lesikudlayo. You see, this is how I know that some of us do not have the right understanding. Nguloku-ke lokwenta kutsi ngathi kutsi labanye bethu abanalo lokuqondza kahle lolu lwati. Right now, I can count going this side and count going this side. Manje ngingabala ngisukela ngiyele ngiphindze ngibale ngisukela ngiyele. I will find that in the church we are about 60 or upwards. Singathola kutsi lasontweni nje singu-60 kuya etulu. But when it is said man cannot live by bread alone, kepha-ke uma sekuthiwa umuntu ngeke aphile ngesinkwa but kuphela by every word that proceeds from the mouth of the Lord. Ngalo lonke livi lelivela emlonyeni wayo inkosi. And then on Wednesday, Bese-ke ngalesithathu there is Bible study bese sekuba-ke letifundo telivi laNkulunkulu where the word of the Lord is being shared and given to us. Lapho lelivi laNkulunkulu lihleshulwa khona liniketwa thina. And you find 10 people. Bese uthola abantu nje labalishumi kuphela. Then you know Bese uyacondza there's somewhere we are not understanding why these things are important. Sewuyakhona-ke lokucondza kutsi labanye abacondzi kahle lokuthi kubaluleke kangakanani. Understanding answers this question: Kucondza kufike kukuniketela imphendvulo yaloko. Why is it so? Kungani kunje? Hallelujah. Thank you, Jesus. Why is it so? Kungani kunje or kuso? You see, brethren, Niyabona bazalwane, what makes some of us lokwenta labanye bethu to be in the church, babe la nkonzweni but we do not see the fruits of these things, kodwa asiboni letitselo talokuba khona kwabo enkonzweni it is because we don't understand the why. Abacondzi lokuthi kungani. How many people, Bangakhi bantu if you ask them uma ungababuta nje about salvation, ubabute they ngensindiso will clearly understand or explain salvation batachazisela kahle lokuthi to kuyini the lokusindiswa. point that they understand everything that the Lord won for them or gotten for them through salvation. Banekucondza kahle lokuthi inkosi vele yabathola kanjani batholela ini lokusindiswa. It is not in the knowledge gap, Akukho ke la ekwatini but it is on the understanding. Kula Do you ekucondzeni. apply yourself to understand these things? Ngabe lento uyayicondzisisa yini? In the Bible, there was a man, Evini laNkulunkulu kwakunendvodza. and this man Le ndvodza le is Philip. Ligama layo nguPhilip. The Bible says of him, Lithi ke libhayibheli he ngaye was sitting in his boat abehleli nje emkhumbini wakhe and he was reading the scriptures. Afundza leli bhayibheli lelivi laNkulunkulu. As he was reading through, Asaliphenya the safunda. Bible tells us that he knew, he read and he saw the things that he was reading. Wafundza wakuthola naloku lebekakufundza He lapha was eBhayibhelini. able to gain the knowledge of what the scripture was Bekakadze saying. acondza loku lokushiwo kuleli But bhayibheli. he then says, Kepha sewuthi "I do not understand this." Uthi ke hayi loku angikucondzisisi kahle. Hallelujah. Amen. You cannot walk with God Angeke ke uhambe naNkulunkulu and not push yourself to understanding. Bese ungathi khahleleli wena la ekucondzeni. The Bible says Lithi ke livi laNkulunkulu there is a spirit in man, lithi kunemoya lo and phakathi the kweba Spirit of God ngulo moya waNkulunkulu giveth man understanding. Uniketa abantu kuconda. Hallelujah. Thank you, Jesus. The Spirit of God, Lo moya wakhe when it uNkulunkulu comes together with your spirit, Uma uhlangana nemoya it wakho, then creates an environment bese where now wenzawo understanding can happen. yekuthi bese uyacondzisisa kahle. Hallelujah. Haleluya. When you start looking at things or these verses in this way, Nasewuqala ubuka lamavesi, ubuka letinto ngale ndlela, then you start understanding why the Holy Spirit in your life is so important. Bese sewuyacondza ukuthi kungani moya longcwele abalulekile How empilweni are yakho. you going to understand Utawucondza the kanjani mysteries of God? Leti The mfihlakalo mysteries taNkulunkulu, pertaining the kingdom. Leti The mfihlakalo things that God ngalombuso, has hidden in plain scripture. Leti mfihlakalo uNkulunkulu lathi fihlile When you lambhalweni do not wakhe. have on your side. Uma ngabe lacala la kuwe The Holy awunayo Spirit. lo moya longcwele. Hallelujah. Praise God. Brethren, Bazalwane, there are many things that God has put for me and you in the word. Tiningi tintfo uNkulunkulu latibekele mine nawe la evini For lakhe. as long as you are going to read them from a knowledge level, Uma nje utakufundza lapha you are ekucondzeni not lokuncane, going to realize and hold the things that God has said and put for you. Angeke ukucondzisise kahle lokhu uNkulunkulu lakubekile wakubekela wena. You see, the reason the Bible can say, Lesizathu sekuthi livi laNkulunkulu for lingathi as long as the son is a child, nalingathi nje uma umntwana uma indvodzana nje sesengumntwana, he remains a child. Hayi, ihlala nje njalo ingumntwana. He cannot become a son Angeke aze afinyelele esigabeni sekuba indvodzana, and cannot become an heir. Angeke aze afike ekubeni But when the yindlalifa. Child has grown to become a son, Kodwa lo mntwana masekakhulile now waba the son yindvodzana, can become an heir. sekangaba ke le ndvodzana seyingaba yindlalifa. Why is that? Kungani Because kanjalo? as you grow, Ngoba nawuloku you ukhula, gain understanding. Ubese uthola lo lwathi The nekuqonda. desire of God Lokufisa is that kwaNkulunkulu your understanding may increase. kutsi lokucondza kwakho kukhule. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. I wish I was close to read all the verses that I have. Engifisa ngathi ngabe sengithutana lakufundza But when you read in the book of Colossians chapter 1, Nawuya encwadzini yabaseKolose chapter you 1, hear Paul pouring out his heart uzwa Pawula athulula inhlitiyo and yakhe. he's speaking about the church of Colossae. Ukhuluma ngaleli bandla He laseKolose. says to them, Uthi kibo, I have been praying. Uthi bengiloku I ngikhuleka, continue to cry for you ngakhuleka, ngachubeka ngakhuleka, that you ngakhalela may ni grow in knowledge, kutsi nikhule grow ekwatini in understanding, and nasekucondzeni, grow in wisdom. Nikhule nasenhlakanipheni. Why is it so? Kungani kunjalo? Because the church of the living God Ngoba leli bandla laNkulunkulu can lophila only become a place where we share stories. Kungaba nje indzawo lapho For as sishela long khona as we have tinganekwane. not started to understand Uma why. lingakafiki lokucondza kutsi kungani. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. You see, Niyabona bazalwane, everyone, I'll make an example. Ngiyakwenta nje sibonelo esitsite. I'm trying to get the right example. Ngifuna kuthola nje lesibonelo lesikahle sikahle sicondza ngqo. Yeah, this one may be better. Hayi, lesi ke ngathi sisha khona. Everyone knows Bonke abantu bayati that when we grew up, kutsi mabakhula, our parents used to bath us. Batali bethu baloku basigeza nje. So in your mind, you know Emqondweni wakho vele uyati you have to go and bath. kutsi hayi, kumele uye uyobhukusha ugeze. Hallelujah. Haleluya. So when you get the time, you go and bath. Hayi, nakufika leso sikhathi vele sekuthi ugeze, uvele ushone khona. Hallelujah. But I've met people that sometimes bath like five times a day. Yini, ngike ngahlangana nebantu labageza kasihlanu ngelanga. When I try to understand why is this the case, Nasengicala kufuna kucondzisisa kahle ukuthi kungani bageza kasihlanu ngelanga, because for some of us, ngoba labanye bethu, bathing is a ritual. When we wake up in the morning, nasivuka nje kuseni, maybe if your ritual is in the morning, uma ngabe vele ma-ritual wakhalayo ekuseni, uyavuka nje ekuseni ngoba ujwayele uhambe uyogeza. And you wake up because you are used to that and then you go to bath. Akunandzaba ke kutsi leli langa libe selihamba It doesn't njani. matter how the day has Utawuphinda gone. ugeze kusasa ekuseni. You will continue to bath tomorrow morning. Because you have not built understanding why. Ngoba awukakakwakhi ukucondza ukuthi kungani. For you, Kodwa it is just a ritual. Kuwe nje hayi, You've got the right mahlala khona. Knowledge. You've got the right knowledge. Unalo lwati nje losuna If kahle. someone would meet you every day at 10 o'clock, Uma ngabe khona they would say, surely this person Utawuthi lo muntu lo has full understanding of what cleanliness is. hey, utawuthi hayi, lo muntu lona uyakucondza But ukuthi if they were kuhloba to kuyini. meet you late in the night, Uma sekahlangana then they nawe will have an ebusuku understanding that actually we were without utabese doubt this one. soyaqala ke manje soyakungabata ukuthi But a person that has understanding, lopha lo muntu bekanelwati uthi mangabe asebenze lisuku lonke, when he works for the whole and then day he has sweated, and then wajuluka then he says, No, now I am dirty. And then uthi hayi, The sengingcolile. thing that is going to help me from my position Into letangisita is ke manje going and take a bath. uthi ngiye phela ngiyoshaya lidadamu ngigeze. Hallelujah. Haleluya. As I'm talking about the bath, Ngisakhuluma ngalokugeza I'm remembering what it is said about, let me use the word, our cousins. Ngikhumbula lokushiwo ngamzala wethu. Yeah, if you go back to the time of Esau, that's where the cousinship began. Nawuya le ekhathi tabo Esau. But the Bible says, Lithi ke livi laNkulunkulu. but it is said about them. Lithi ke ngabo. No, people are saying about them. Wo bantu bathi ngabo. Whenever they read the Quran Uma bafundza nje le Quran and they meet the word Yahweh, bafika bahlangana neligama lethi Yahweh they leave the word. bayalishiya leli They gama go and take a special bath bese bayaya bayogeza because now they have encountered the Holy One of Israel. ngoba sebahlangana nalo longcwele wa-Israyeli. They have an understanding. Sebanalokucola. Let me come back. Ake ngibuye. But for me and you, Kepha mina nawe we spend so much time in the church sichitha isikhathi lesiningi and do not esontweni understand why we ought to do what we ought to do. bese asibi nalokucondza kahle ukuthi lokumele A sikwente person yini. who understands why they need to do something, Lo muntu lobana lokucondza ukuthi kungani kumele ente they lokuthile don't require anything to support them to do. Abadzingi lokuthile lokungabasekela kuze bente loko But they lokuthile. can stand up and do Beja because they bayasukuma understand bese why. bayenda ngoba banalokucondza. Hallelujah. Thank you, Jesus. How many of us want understanding? Bangakhi bentfu labafuna kucondza? I'm trying to sell to you. Ngizama ukuthi kini I'm trying to sell to you. Wo ngizama kunithengisela or kunidayisela Buy into understanding. ekuthengeni lokucondza. Hey, la hasumbre Thank you, esaya Jesus. kata. You see, at work where I work, Emsebentini ke lapho ngisebenza khona you can get activities to do throughout the whole day. Ungathola nje labakuniketa khona imisebenzi lekuthite kumele uyende lisuku lonke. And you know, I can do this, I can do this, I can do this. Uyati vele ukuthi ufuna ukuqalela wende lokhu naloku naloko. If you do all of those things without understanding, Uma letimbo tonke leto utenta ngaphandle kwekucondza sometimes you waste your time where you should not waste your time. Kulesiye sikhathi uthola ukuthi uchitha isikhathi sakho lapho bekungamelanga usichithe khona. Sometimes you spend so much time solving a problem that is not Yeyi there uloku uzama kususa le nkinga kusolva le nkinga lobhekene nayo because you have not gotten into understanding. ngoba lokucondza awukakakabi nako. Hallelujah. Thank you, Jesus. I'm remembering Ngiyakhumbula a few times in the Bible tikhathi letitsite eBhayibhelini where the Lord Jesus would come lapho inkosi uJesu beyifika and khona meet someone. Ihlangane nalothite. This particular person would have a certain sickness Lo muntu lona bekaba nekugula lokuthite based on the evaluation of the situation or what the person is doing. Kuye ngekuthi lo muntu lona ugula They will mayelana na. give a name to the sickness. Bese lokugula lokho bakuniketa ligama lelithile But the Lord Jesus would then come bese inkosi uJesu and then iyafika comes with understanding. bese ifika nekucondza And then he sees the spirit that is behind the sickness. bese abona Then lokugula he casts lokuba the kuleso spirit out. bese acoshele The role of understanding lokucondza is so that you don't just fight blindly. Kutsi But as you fight, ungabi you can see the spirit behind. Nawusala phambili ukhona kubona lo moya longale ngemuva. How many of you fight sicknesses? Bangakhi benu labalwa nekugula? And we can fight them for so long. Balwe nako sikhathi lesidze. When you get understanding. Kepha nasebathole lokucondza You see, the devil, the way he fights, lesitha ngendlela or the lesilwa way he plays. le ndlela ladlala ngayo For amagame. as long as you are saying, "Hey, you devil, As long nje wherever you are hiding, I'm calling you out." Ngiyakuxosha. He says, "You have not called me, you are just speaking Uthi blindly." hayi usengakangixoshi mina But the usakhuluma. moment you say, "Hey, you spirit of Africa, hey, you spirit," and you call it by its name, Lapho sewubita khona lokugula ngayo uthi ye wena kugula you lokuthini. can say, "Hey, you spirit of divination, go." Bese uthi wena moya we-divination hamba. You spirit of this and this, go. Wena moya welokugula lokuthite hamba. When you have had the understanding that that is the spirit, Uma sewunalokucondza ukuthi nguloyo moya loyo. there is no way the answer is not coming. Ayikho indlela yokuthi imphendulo Because you ingabi have khona. told the spirit directly, "Go." Ngoba sewutshele lo moya ngqo ukuthi hayi hamba. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. When God builds man, Uma uNkulunkulu akha he wants abantu to cultivate understanding. ufuna lokuthi babe nako Because lokucondza. with understanding, Ngoba ngekucondza we fight directly. silwa ngqo. We don't fight blindly. Asilwi ebumnyameni. Hallelujah. Thank you, Jesus. May we give God a hand of praise. Ake simnikethe lithumo uNkulunkulu wethu. In the heart of God, Enhlitweni yakhe He uNkulunkulu doesn't want you to work hard. akafuni lokuthi usebenze kamatima. Let me try with my own understanding Ake ngizame nje ngekucondza kwami and give you a bit of a partition on where God wishes us to focus. Nginginikethe nje lokuthite lokuNkulunkulu lafuna sicondzisise kahle. And this is based on my own understanding, brethren. Lokhu ke kuncike ekucondzeni kwami. It is not the gospel. Akusilo ke livangeli leli But niconze. I believe so much Kodwa ngiyakukholelwa kiko kakhulu. that if 90% of our prayers Uma imithandazo yethu lengu 90% is focusing on God and me, God and me, relationship between me and my God, uma nje lemkhuleko yethu icondzene nami naNkulunkulu ubudlelwane bami naNkulunkulu we would be starting in the right place. Sizabe sicala endzaweni lekahle. Hallelujah. Praise God. Because what God is looking for Ngoba lokhu uNkulunkulu lakubukile is looking for a relationship. ufuna lobudlelwane. Then we can break the other. Sesingabe seke siyakuhlephula lokhu lokhu Mhlambe in the 90% kulo 90% can also include you praying for things that God tells you you must pray for. Sesingafaka naloko uNkulunkulu You lafuna are ukuthi praying ukhuleke. the will of the Lord. Sewuthandaza ke lapho lenzandvo yakhe uNkulunkulu. Then in the other share that is left, Kulokhu lokunye ke lokusele you can pray for yourself. sewungathi khulekela wena. Hallelujah. Thank you, Jesus. Then you can pray for the challenges that you have. Sewungakhulekela ke lezi nsayela lobhekene nato. I desire a time Ngifisa isikhathi where some people will be at church lapho bantu khona abantu and they will be abasebandleni faced with a very big challenge. babese babhekana Whether nensayeya it's a life challenge or a work challenge. lapho kunensayeya yekuphila And as neyekuphila they are here at church, basesela nkonzweni they hear one word bevela igama linye and they take that word bese bayalithatha lelo gama and they bring a solution to whatever they are going bese through. baletha ke Because lesixazululo that kulolu time- abahamba kiko labandlula kiko. Ngoba Because that time ngoba leso sikhathi happens only senteka ka when people have got an understanding. Uma abantu sebabenako lokuqonda. You can be sitting down thinking, Ungahlala phansi nje lokucabanga "How is this situation going to go?" Lesimo lesi sitawundlula kanjani. But when God has given you a word, Kodwa uma ngabe uNkulunkulu sekakunikethe you know ligama exactly what to attack. so uyathi lokuthi kahle kahle yini lokumele ucondzane nayo. And this is the other good thing. Nayi ngilokunye ke lokuhle lo. You know exactly that an answer has been given. Uyathi kahle ukuthi le mpendulo vele sowuniketile. Let us not toil so long in prayer, Asingachithi isikhathi esiningi emkhulekweni crying for what will benefit us. Asingachithi isikhathi esiningi emkhulekweni sikhalela lokhu lokutawusita But let's thina. cry for what benefits God. Asikhalele lokhu lokwenta uNkulunkulu athokote ajabule. Who knows Ngubani lowati the answer to the thing that you need le mpendulo kuloku wena lokufisa is along a certain journey that God wants you to take. Hayi ikule ndlela vele uNkulunkulu afuna wena uyithathe. But it is only when time, person, and place have come to the right or to be in perfect union Ngulapho ke umuntu nendzawo kuhlangana khona kuba se la kuhlangana khona ngqo where you will now get this thing lapho ke manje or this utawuthola khona answer lo or le or mpendulo this yakho understanding nalokuqonza kwakho that God wants you to have. lokhu uNkulunkulu lafuna ube nako. Hallelujah. Thank you, Jesus. In the heart of God, Enhlitweni yakhe uNkulunkulu, No problem or no challenge is big enough. Enhlithweni yaNkulunkulu kude nje insayeya lenkulu. Hallelujah. Amen. As you are walking with God, Usahamba naye uNkulunkulu, believe in the word kholelwa kuleli vi lakhe which says, lelithi no temptation lelithi hayi kude No trial. Lokumthamtha kude nematrayeli athi that you face lengihlangabetana nawo is greater than your ability. Lamakhulu kunelikhono I lenginalo. have not quoted the word directly or in the right way, Angalihlephula angalikhoti kahle ke lelivi ngendlela lengilo. But in essence, what the word says, Kodwa ke kuloku lelivi lekushoko, before you are given a challenge that you will face, ungakahlangabetana nalensayelo tawuhlangabetana nayo, God has weighed you. uNkulunkulu sowuvele ukalile. God has weighed the challenge. Wabese ukala nalensayeya. And then God, if the challenge was slightly bigger than what you can handle, Uma ngabe lensayeya beyinkulu kunalokhu lokhu bengakubamba ukuthwale God wena, has then brought the right things that will help you to conquer uNkulunkulu sowuvele ulethe tinsita the challenge that you're going to face. Ngoba lensayeya lobhekene nayo. And when he saw that now you are fit enough for the challenge, Nasekabona ukuthi hayi manje sowulungile ulisosha he then allowed the challenge to come bese through your way. uyayivumela ke lensayeya ukuthi But ide endleleni yakho. for you, Kodwa wena you may have not felt anything that God changed in your life. Angeke uve ukuthi uNkulunkulu But you kukhona are seeing this lakushintshile. challenge that you are Kepha facing. uyibonile I lensayeya want to lobhekene nayo. guarantee you Ngifuna ukukutshela that challenge is small. Lensayeya incane. Hallelujah. The Bible says when it speaks of us, Lelivi laNkulunkulu lithi malikhuluma ngathi for those who believe, labo labakholwako they will do everything that the Lord Jesus did. Batakwenta konke lokhu inkosi Jesu Even lekwenile greater things than those. nalokungetulu kwaloko. Hallelujah. Praise God. That is what you have been called for. Nguloko ke lobitelwe The kona wena. reason the Bible calls us more than conquerors, Lesizathu lekuthi libhayibheli lithi singetulu kwabanqobi it is because the measurement of conquering ukuthi nakuqalwa lokunqoba is Jesus. nguJesu And lesiqiniseko. based on what the Lord Jesus can do through us, Lokhu kuya ngokuthi yini inkosi it is uJesu found langakwenta to be ngathi greater than what he was able to do. Kutholakala kungetulu kwaloku labekangakwenza. Not because we are able, Hhayi ngoba singakhona, but because he enables us to do so. ngoba nguye lo senta sikhone lokwenta. May we wave our hands in the Ake presence of the siphakamise Lord. intandla tethu sisiphakamisele ebukhoneni bayo inkosi. I will read a verse Ngitawufundza livi lenkosi and then we pray. Bese sesiyakhuleka. Hallelujah. Thank you, Jesus. May we wave our hands in the presence of Ake the Lord. siphakamise intandla tethu sisiphakamisele ebukhoneni bayo inkosi. Thank you, Jesus. Spirit, move, move. May we open Proverbs chapter 4, verse 18. Asivuleni Taga chapter 4 verse 18. Move. Spirit, move on this earthen vessel. It reads as follows from the New King James. Proverbs chapter 4, verse 18. The path of the just is like the shining sun. It shines ever brighter unto perfect day. Hallelujah. Maybe may we read from here. But the path of the uncompromisingly just and righteous is like the light of dawn. It shines more and more brighter and clearer until it reaches its full strength and glory in the perfect day to be prepared. Amen. Hallelujah. Praise God. What this verse is trying to describe, Leli verse lelizama ukuchaza it is trying to describe a life of a righteous person. Lizama lokuchaza impilo yemuntu lolungile. A person who is saved. Umuntu losindisiwe has a journey that he must walk. Kuneluhambo lwendlela lokumele ayihambe. The life that we are living Lempilo layiphila is a path that God has given for us to live or to walk ngulendlela on. yaNkulunkulu labanikete yona ukuthi baphile ngayo. So where we are reading from, Lapho sifundza khona, the Lord says, ithi-ke inkosi, the path of the uncompromisingly righteous ithi le ndlela yalona lolungile longancemphetisi, the path of the righteous one le ndlela yalolungile shines brighter, iyakhanya njengemini, brighter, njengemini, brighter. Iyakhanya njengemini. Hallelujah. Haleluya. I want to invite you. Ngifuna kukumema. You see, as a person Uyabona njengemuntu who has received the Lord, lo yemukele inkosi uJesu, there is something very clear in that word. Hey, kunalokuhle lokucondzakala kahle If ngqo we were to kuleli vesi. try and examine your life Uma ngabe bewungahlola nje impilo yakho against what the word is saying, ngale ndlela lelivi lelisho ngayo, when you are doing the examination, nawenta loluhlolo lampilweni you yakho, look at yourself, utibheka wena the decisions that you have made, naletincumo losotitsatsile and the life or the kind of person that you are. Nale ndlela lengumuntu longuye ngakhona. You look whether it meets what the word says. Uyabuka ukuthi ngabe kuyahambelana After you have done that, nasewukwentile you lo quickly jump bese to uyagquma the far end uye and you legcineni look at the results of what your life is bese showing you ubuka nemiphumela and the yalempilo things that you are actually going through. Naloku londlula kiko. You examine them against the word. Ukuhlole ngalelivi laNkulunkulu. Maybe an example, Angeke ngente esibonelo one would say, lesithi, "I am a child of God. Uthi lo munye I truly love God from the bottom of my heart. uNkulunkulu ekujuleni But there kwenhliziyo is this sin that I am not able to let go. Kepha kunalesono lengingakhoni ukusiyekela. There is this lying that I am not able to leave. Kunalamanganyana lenginawo There is this gossiping that I'm not able to leave." Kunalokuhlebanyana lokukhona. Sometimes it just comes out Kuvele nje even if kutendakale I have not planned. ngoba ngabe nje ngingakahleli. And then you check it against the word. Bese uyabuka futhi At uhlole that leli- time, ngaleso can sikhathi you say you are uncompromisingly righteous? Ake sithi ke vele ungulolungile longacompromise. Can you say, Ungathi can you be able to say, ungakhona yini kuthi "I am uncompromisingly righteous"? Uthi mina vele ngingilona lolungile longanciphetisi? If that is the state of your life, Uma ngabe lokho kungile status sempilo yakho. If you get shy amongst people, if you get shy amongst people, Uma nje uba namahloni phakathi kwebantu, and when they start doing sin, you join them. Awuma baqala nje vele bathi dala Can you say you are uncompromisingly righteous? Soyabajoyina ungasho yini ukuthi hayi awucompromise? You can say, "I'm trying to, I don't want to look bad." Hayi, But can you ungathi nje, measure yourself ngiyazama against nje the ukuthi word? hayi ngingabukeki kabi. When we now go to the far end, Uma ngabe siya legcineni emaphethelweni, the Bible says lithi lelivi laNkulunkulu that shines more and more brighter. Lithi lokho kukhanya kakhulu kakhulu. Then you check your life. Bese ubheke ke le mpilo Is yakho. my life shining brighter by the day? Impilo yami iyakhanya yini engemalanga? Hallelujah. Thank you, Jesus. If it's not shining, Uma ngabe ayikhanyi, there's something in your uncompromisingly righteous. Sekukhona ke vele lokuthi ayi uyanqemphethisa. Hallelujah. Amen. When you do your life or you walk your path Uma uhamba kule ndlela yakho and you are uncompromisingly righteous. Ene ungulo muntu lo nganqemphethisi lolungile. I know when you are young, Ngiyathi uma usesemusha you are already saying, uthi, "Hey, uyathi lento yekukholwa lena man. You say, "Hey, this thing of being a believer, Ingilahlekisela abangani." hey, it chase away all my friends." Eish, eish, eish. I'm reminded of something that happened to me some time ago. Ngikhunjutha lokuthile lokake kwenteka kimi ngasemuva. In 2012, Le kubo 2012, brethren, I Bazalwane. Loved God with all my heart. Yeyi bengiyithanda inkosi ngenhlitiyo yami yonke. So I remember I used to come here at Langaville and still fellowship in another youth or like university. I don't know if it's a, like, yeah. Be- SCM bengivamise at university. Bengivamise ukuthi lalangavile ngiphindze ngikhonde kulenye university ngifellowship ekhona. This thing was taking all my time. Le nto lena yayithatha sonke nje I isikhathi sami. felt like I'm not enjoying life like the other young people at university as they were doing. Bengingathi nje ngitibonela ngifila lokuthi hayi angiyithokotheli impilo yami njengoba bonke la university bathokoza But bajabule. the good thing that I did Kodwa lokuhle lengakwenda is that I told myself kuthi ngathi in tshela my heart enhlitiyweni that yami uyabona Nkulunkulu, ngathi you see God, I'm coming to you. ngita kuwe I Nkosi. want to come and pray Ngifuna ukuthi and angithandaze tell you ngikutshele that this thing, ngithi le nto le le nto yekuya esontweni nekukholwa nje le this thing of going to church and believing, iyangiphatamisa kulokhu enjoyele ngifuna hey, it emhlabeni. disturbs me to everything, to the enjoyment that I want to live in this planet Earth. Why am I saying it's a good decision? Kungani ngithi lokhu kwaba sinqumo lesihle? It's because I went directly to God to tell him. Ngoba ngaya ngqo kuNkulunkulu Should I ngamtshela. have decided to go somewhere else, Kube ngake ngathatha isinqumo I would sekuya have gotten somewhere, different results. bengiyothola timpendulo And I letehlukahlukene. don't think I will be here. Hey, ngicabanga ukuthi hayi vele ngabe sengalahleka ngikhona la. But God came. Kodwa uNkulunkulu weta. It happened as if I was now in a dream after I have made it in my heart. Kwabe sekwenteka ngathi-ke ngisephupheni. And I was Lokhu going to ngesinqumo him. sengisithathile enhlitiyweni yami. I was going to him. Ngangiya kuye. And as I got closer, Sengisondzela his ngisondzela. glory was shining brighter. Lokukhathimula kwakhe And kwakukhanya. I decided to kneel down and continue to Ngabe get closer to sengiyanquma him. kuguqa phansi And then I ngisondzele told kuye. him Ngabe sengiyamtshela my situation. Lesimo lami sami. And then he responded. Wabe sewuyaphendula. After that response, Emva kwaleyo mpendulo I knew ngabe sengiyati moving away from God kuhamba is kuNkulunkulu not my portion. hayi akusisabelo sami. Doing things that are out of the word of God. Kwenta tintfo letingaphandle It's not my kwelivi laNkulunkulu portion. akusiso sabelo Why am I sami. sharing this? Kungani ngikuhlephula lo? There is a desire you should have Kunale of being leshisekelo lokumele ube nayo uncompromisingly righteous. lekuthi vele ube If you want to eat the fruits of the land, uma ngabe ufuna kuthola the fruits, sivuno. lesivuno. Hallelujah. Praise God. If you want to see the hand of God in your life, Uma ngabe ufuna kubona lesandla saNkulunkulu empilweni yakho you need to examine yourself against this. kumele utihlole ngalombhalo. Hallelujah. Amen. As we are about to pray, Sesithi awuthandaza the Bible says lithi ke livi laNkulunkulu the path of the uncompromisingly righteous indlela yalaba labalungile labanganqemphethisi shines brighter, iyakhanya kakhulu brighter. kakhulu. Hallelujah. Praise God. That's the desire that God has for you. Nguleso sifiso ngeNkulunkulu lanaso ngami nawe. You may be going through tough times, Ye ungandlula etingqinambeni letitsite thinking that the answer to what you are going through ucabanga ukuthi le mphendvulo kuko konke lokulondlula kiko is strong prayer mhlawumbe imikhuleko lemikhulu done by mighty men of God. yentiwa abantu labakhulu baNkulunkulu tinceku taNkulunkulu letinkulu. Yet the only key that is holding the door to open Kanti sikhiya nje lesekuthi kuvuleke is your compromise when it comes to righteousness. kuthi wena vele unganqembetisi makufika la ekulungeni. It pains God every time He sees you Yeyi kuyamhlukumeta uNkulunkulu kumvisa buhlungu kakhulu makubheka standing just at the door ume emnyango and your things are just inside that door. hayi lethi intfo takho nje tikhona khona la. The only thing that's stopping you from getting inside Lokwenta nje ukuthi ungakhoni ukungena is ngekhaya yourself. Nguwe ngulobukhona But bakho. when you make your own evaluation, Ngeja nasewuthatha you uthi even cry to utihlola God and kahle. say, "God, you don't hear my prayer." Uyakhala enkosini uthi awunkosi umkhuleko wami awuwuva. Yet God is waiting for you to make this small change. uNkulunkulu nje ufuna ukuthi wente nje lokhu lokuncane inguquko lencane. The things that God has for you Letintfo uNkulunkulu lanato takho are on the way as you are living His life. tila endleleni yakho yempilo yaNkulunkulu. When we were at Mpumalanga, Uma sisesele eMpumalanga the apostle made a very profound statement. umpostoli uke wabeka lesiye statement lesicavile. He said the desire of God Uthe lesifiso saNkulunkulu is to form Christ on the earth kutsi akhe Kristu emhlabeni to the level that kulesigaba sekuthi if angels uma tingelosi were going to look on the earth, bethi tawubheka emhlabeni, they would actually believe tiyawuvele bese tiyakholwa that they are seeing Christ on the earth kutsi emhlabeni tibona Kristu. when they see you living the life that God wants you to live. Uma tibona nje wena uphila le mpilo uNkulunkulu They would ayifuna, make a conclusion titabese tithatha sinqumo, tenta that sinqumo, actually Christ has gone to the earth. titabese tithi hayi, Kristu Let us sewehlile move wabasemhlabeni, to the earth now. ake sehleni nathi siye Because we khona must be emhlabeni, found where Christ is. ngoba kumele sitholakale lapho kunaKristu khona. That's the desire. Ngulesifiso. But that desire that God has for you Kodwa leso sifiso uNkulunkulu lanaso ngawe is accomplished when you are uncompromisingly righteous. senteka kuphela uma nje wena ungumuntu longanqemphethisi lolungile. It's your decision. Sinqumo ke ngesakho. Hallelujah. Praise God. Maybe stand up Ake sisukume humbly, asking those who are able to stand Ngakuthi thoba ngicele labo labangakhona kusukuma and those who are old and cannot stand. Labo ke lasebakhulile labangeke bakhone kuma. It is fine. Hayi, akunankinga. Hallelujah. Praise God. I wish that we pray. Ngiyafisa ukuthi sikhuleke. I have actually been observing Bengiloku ngibheka nje ngibhekisisa how we actually pray. Ukuthi sikhuleka kanjani. Hallelujah. I wish we can pray passionately. Ngifisa ngathi singakhuleka ngekubeketela lokukhulu. Hey, akusilo leli gama. Passionate. Oh, ngekutimisela ngenshisakalo lenkulu. Hallelujah. Amen. Thank you for helping us there. I wish that we may pray passionately. Ngifisa ngathi singakhuleka ngenshisakalo lenkulu. From mawufundza ku 1 Peter chapter 5 When you read the Bible from 1 Peter chapter 5, says the heartfelt prayer of a righteous man. Lithi lemkhuleko yalolungile. The heartfelt prayer of a righteous man. Lemikhuleko lesuka enhlitiyweni yemuntu lolungile makes tremendous power available. Yenta emandla lamakhulu abonakala. That scripture shows us something very important. Lo mbhalo lona usibonisa lokuchide lokubalulekile kakhulu. The man who ought to pray Lo muntu lokumele akhuleke is a righteous man. Kumele kube ngumuntu lolungile. But this righteous man Kepha lo muntu lolungile does not do usual prayer akenti nje imikhuleko lajwayele or kuyena pray for the sake of praying. Akhuleke ngoba nje kumele ukuthi akhuleke. He prays passionately, a heartfelt prayer. Ukhuleka ngenshisakalo lenkulu lekusuka enhlitiyweni. Hallelujah. You know what you can ask from God. Uyati ukuthi yini longayicela enkosini uNkulunkulu. But I wish that today you can passionately ask Kepha lamuhla ngifisa ngazuthi ungacela ngenshisakalo for understanding. Kuthi ucele kucondza. That's the first step to our liberation. Nguleso step kwesekuya enkhululekweni yethu. Getting understanding. Sithole lokucondza. Hallelujah. Praise God. When Solomon spoke Uma inkosi Solomon ikhuluma in Proverbs chapter 4, when you read the whole chapter, nawufundza lapha Proverbs chapter 4 wesa naso he lesithathu says, "I speak to you about understanding and wisdom. Uthi ngikhuluma kini ngekucondza But nangenhlakanipho I actually received these words from my father. Kepha lokhu ngikuthole kubabe wami or ngimukele kubabe wami. My father told me Babe wami that I must wangitshela have understanding." kutsi angibe nako kucondza. The man with great wisdom Le ndvodza lebekadze inenhlakanipho lenkulu had to grasp understanding. Wabese uyayibamba lento lekuthiwa kucondza. The first step before you can get to wisdom Le step sekuqala ungakafiki enhlakanipheni is getting understanding. Kuba nalokuqonda. I pray that you may pray today Ngiyakhuleka ukuthi namhlanje bowungakhuleka and ask for understanding from Him who comes from above. Ucele lokucondza kuye lohlele. He has already promised Sewuvele that wethembisile when His Spirit comes and mingles with your spirit, kutsi uma moya wakhe uta a uhlangana perfect moya wakhe environment for understanding has been built. Lokucondza kutabese kuyakheka la And ngaphakathi you kwakhe. will start to now have understanding. Utabese uyaqala manje sewubalako But it is if lokucondza. you desire that understanding. Kwenteka nje uma wena ukulangazelela lokucondza. Hallelujah. I will ask that we passionately, if the Lord tells you to run, to kneel, to shout, don't look at your neighbor, but just pray passionately. Ngiyacela nje ukuthi ngalokushisekelako uma ngabe kuthi guqa or ukuthi ungabuki makhelwane wakho but asikwente lokho sivele sikhuleke kuye Nkosi. Whatever situation you are facing, Ngoba ngabe ngisiphi isimo lobhekene naso count all the situations to God. Tithathe tonke letinto utibale Ask kuye for Nkulunkulu. understanding for each of them. Ucele lokuthi ube nekucondza kuko nakunye nakunye kwako. Hallelujah. Spirit, pray. Pray. Spirit, pray from this earthen vessel. Spirit, pray. Pray. Spirit, pray from this earthen vessel. Spirit, pray. Pray. Spirit, pray from this earthen vessel. Spirit, move, move. Spirit, move from this earthen vessel. Spirit, move, move. Spirit, move from this earthen vessel. Hilabashataya ndelele boko sataya labaha. Ilabakasundre beshataya lababasando. Ilabakasundre beshataya lababasuka. Hiekepelando shaila katoria labahande. Lord our God, we are your people and we come here. Yesh kanimande asketelele brekataya. Here are your people, O God. Rimbe kesaila bakata. Aikusum brakaile hesaila. Antokoruka paila. Haike sundre besata. I put an end, O God, on their days of struggle, because they are now going to hear and know what is it that is happening. They will understand the why. Resh kamaila bahaseketa. Uyalabo kosuka taya la babasaya. Uyalabo kosuka teria la babasaya. Yete kebrende le bokosaya. Yeka sundre beshataya la babasaya. Uyalabo kosundre beshata. Uyalaba basataya la babasaya. Yete kebrende le bokosaya. Uyalabo koseteria la bokosuka. Yela bokosata yala baba baba basaya. Yela bokoseteria la baba baba bahado. Uyeke sundre besata yala baba hado. Uyela bokosaya. Lord our God, we don't want to labor like fools. We don't want to labor like fools. Yela bokosundre besata. We don't want to labor like fools. Uyete kesula bahado. We don't want to labor like fools. Yela bokosata yala babasaya. We don't want to labor like fools. Ola bokoseteria la bakasando. Uyela bokosata yala babasaya. Korabashatayalababahande. Mandokoseterialababasande. Korabokosetelelelebebebesande. Uyelabokosete. Korabasatayalababahando. Korabasatayalababasande. Uyelabokoseterialababahande. Uyelabokosatayalababahande. Uyendekesuketerialabaha. Helabasatayandorobokosu. Helabandokosa. Hallelujah. We may sit down. I'll just read these verses and then I'll close in prayer. Singahlala nje phansi sitawufundza nalevi. Proverbs chapter 4, verse 5 and until verse 7. Proverbs chapter 4 verse 5 to 7. Please read for us. Get skillful and godly wisdom. Get understanding, discernment, comprehension, and interpretation. Do not forget and do not turn back from the words of my mouth. Forsake not wisdom, and she will keep, defend, and protect you. Love her, and she will guide you. The beginning of wisdom is getting wisdom, skillful and godly wisdom. For skillful and godly wisdom is the principal thing. And with all you have gotten, get understanding, discernment, and comprehension, and interpretation. Hallelujah. The Bible urges us to get LiBhayibheli liyasinxusa, liyasigcizelela ukuthi sithole, understanding. Sithole lokucondza. Don't fight by blindly. Ungalwi ebumnyameni. Solomon says, Inkosi Solomon ithi, "Show me things, O God, ngibonise Nkosi tintfo for days to come, letitako so that I may not labor like a fool, kuze kuthi ngingasebenzi njengesigcili, so that I may not labor like a fool." Kuze ngingasebenzi njengesigcili, njengesiwula. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Praise God. God does not want you to fight too hard. Inkosi ayifuni ulwe ngemandla. He doesn't want you to work too hard. Ayifuni ukuthi usebenze ngemandla. No. Hayi cha. He wants you to fight wisely in this battle. Ufuna ukuthi wena ulwe ngenhlakanipho kulempi lobhekene nayo. Hallelujah. Proverbs chapter 15, verse 21. A man of understanding walks uprightly. Hallelujah. Praise God. A man of understanding walks uprightly. Indvodza lecondzako ihamba kahle. If you are a young person, Uma ungumuntu lomusha, you are still at school, usesesesikolweni, I'll tell you ngitakutshela what keeps a man or a person lokugcina umuntu to be able to walk with God kutsi ahambe nayo inkosi is getting understanding. Why is it that you chose God? Kutsi abe nekucondza kutsi kungani amkhetsile Why is walking with God a very important thing for you? Kungani kubalulekile kuhamba nayo inkosi. When you understand those things, Uma uticondza leto tintfo, you are not going to fall into any sin or to follow what your youth are doing or to follow what your peers are doing, but you will know what God wants you to do. Angeke nje ulandzele konke loku bangani bakho or labo labangangawe labakwentako labakulandzelako emhlabeni. Hallelujah. In Luke chapter 24, verse 45, the Bible says, Luke chapter 24 verse 4. He opened their minds. He opened their minds to understand scriptures. Wavula tingcondo tabo ukuthi bacondze imibhalo. Hallelujah. Praise God. The understanding that God is bringing to you, Lokucondza uNkulunkulu lakuletsako empilweni yakho, that I wish that you continuously contend for, ngifisa kangakanani ukuthi ungachubeka ukubambisisa, will give you understanding to the scriptures. Angakwenta ube nalokuconza la emibhalweni. There are many scriptures we read and pass by, Kunemibhalo lesiyifundzako nje sendlule. Yet they are holding the keys to your problems. Kani tiphetse lesikhiya enkingeni longabhekana The nayo. Moment you get understanding, Ngalesikhathi nje uthola lokuconza you have an answer to your problem. Ubese sewuba nemphendvulo enkingeni lobhekene nayo. I desire this for myself as well. Nami lokhu ngiyatifisela kakhulu. That as I read the word, Ngisalifundza leli livi enkosi. I can see the underlying things that the word is solving, Ngingakubona lokhu leli livi laNkulunkulu lelikucondzisako. Which directly impacts my life, Lokhu lokushicilelwako la empilweni yami. Which if I can take it at that time, Uma ngakubamba ngaleso sikhathi. I will solve problems that were actually have been there for ages. Ngingacathulula tinkinga lebetikadze tikhona iminyaka neminyaka. The reason, brethren, Lesizathu bazalwane. you go anywhere, Uya ngoba kuphi? the book that is held with higher status Lencwadzi lephakamisiwe kakhulu is your Bible. Ngulelivi lenkosi. It is because the Bible that you have Lelivi laNkulunkulu lonalo carries things that solves or carries solutions liphethe kahle kahle tintfo letikhona kucazulula tonke tinkinga. But it is only understanding that enables you to move from the knowledge of the word to understanding how the word is shaping or should change the things that I'm going through. Kodwa konke lokho kwenteka ngekuthi ube nalokuconza lokula evini laNkulunkulu kuze kukhone kwenta konke lokhu lokukahle empilweni yakho. Hallelujah. Praise God. May we close our eyes and I will pray. Asivalele emehlo ethu. Father, Then Lord God sithandaze. Almighty, there is no one who is like you. We cry unto you, O Father. At this moment, O God, our eyes are on you. We want to tune our hearts, not to look into the things that we are going through. We know, O God, the struggles that we are going through are really tough for a man to go through. But for a moment, oh God, we want to concentrate our hearts and our eyes on you. Just like David, we say we know our help can only come from you. Lord, give us understanding. Lord, give us understanding. Lord, give us understanding. Hikanaila shata kabrando lobokosa. Give your church understanding, O God. Here kasundre beshata ya la babasaya. Give us understanding, O God. Hikabresha lanto lobokosungayate. Give us understanding, O King of Glory. Hiya kasundre beshata ya la babasaya. We are tired, O God, of fighting battles that never finishes. Yet there is only one spirit that is perpetrating all this. We are tired, O God, for even feeling as if you do not hear our prayers. Yet we just don't see what is happening on the other side. Give us understanding, O God. Yekasudre beshataya la bababasa. Give us understanding, O God. Open our spiritual eyes that we may understand the things pertaining our time, the things which are for the time to come. Kerumba la seteria la babasa. In the name of Jesus Christ, do this, O Lord, so that your name be glorified, so that your glory may shine through our lives, so that when we walk, people may get to know your glory. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior, we give you all the praise, O God. Amen. Amen, Pastor. Hallelujah, brethren. Praise God. May we wave our hands in there. Ake siphakamise izandla tethu siphakamisele inkosi. Hallelujah. I think we've come to the end of the service. Sesifike emaphethelweni ayo inkonzo.